amigos, soy Tiki. ¿Quieren venir conmigo a pasear por la granja? Vamos a ver a todos mis amigos los animales. Ella es Lola. Le encanta que le rasquen detrás de sus orejas. Ellos son los cerditos. Les encanta el lodo. Los patitos. Les encanta el pan. Sí, vamos a jugar en el agua. Ella es la oveja suave. Le encantan los abrazos. Él es mi amigo el caballo. Le encanta correr por la granja. Ellas son mis amigas las gallinas. Les encanta el maíz. ¡Miren! ¡Mi amigo el capibara! Ella es la tortuga Manuelita. Le encanta la lechuga. ¡Yupi! ¡Yupi! ¡Qué divertido! Cuando me lleva Manuelita. ¡Me encanta! Él es el Grok, el tractor. ¡Rum, rum! Él es Mateo, mi gran amigo el toro. Le encantan los abrazos. ¡Te quiero! Ellos son los patos de la granja. ¡Cuac, cuac! ¡Ja, ja! ¡Wow! ¡Miren! Hola, Tiki. Hola, Tiki. Ellos son los osos de la granja. Les encanta la miel. ¡Adiós, osos! ¡Wow! ¡Mire la cosechadora! ¿Color? ¡Amarillo! Me encanta manejar la cosechadora. Adiós, amiguitos. Nos vemos pronto.